Hai sahabat pecinta herbal di seluruh Indonesia, senang sekali kita berjumpa lagi di channel Essential Oil Rosevara, channel yang membahas berbagai macam info tentang essential oil. Bersama saya Christina, pada kesempatan kali ini kita akan membahas tema mengenai atasi batuk pilek dengan minyak esensial betel leaf. Batuk dan pilek bisa terjadi kepada siapa saja, tidak memandang usia, entah wanita atau pria, dewasa atau anak-anak. Batuk pilek, or in English is common cold, atau dikenal juga dengan selesma, adalah infeksi virus ringan pada saluran pernafasan atas, yaitu di hidung dan tenggorokan. Batuk pilek disebabkan oleh infeksi virus yang menyebar secara langsung lewat percikan lendir dari saluran pernafasan penderita atau secara tidak langsung. Bernafas adalah kegiatan yang penting dilakukan oleh semua jenis makhluk hidup, mulai dari manusia, hewan, dan tumbuhan. Seseorang bisa bernafas berkat kerja sistem pernafasan yang baik. Nah, jika manusia terserang batuk dan pilek, tentunya aktivitas pernafasan tidak berjalan sebagaimana mestinya. Gejala umum yang dirasakan oleh orang yang terkena batuk pilek adalah bersin-bersin, suara serak, hidung tersumbat, tenggorokan gatal atau nyeri tenggorokan, berkurangnya daya penciuman, dan pengecapan. Walaupun batuk pilek merupakan sakit yang tergolong ringan, namun tetap saja harus diatasi. Ada beberapa cara untuk mengatasi batuk pilek yang bisa dilakukan, salah satunya adalah menggunakan minyak esensial daun sirih atau betel leaf. Daun sirih telah lama dikenal sebagai tanaman obat yang memiliki daya antibakterial yang digunakan untuk membunuh bakteri dan antivirus, memiliki aroma yang datang dari kandungan avenol atau saficol. Menggunakan minyak esensial daun sirih bisa dilakukan dengan cara inhalasi. Cara pengaplikasiannya adalah campurkan 5-7 tetes minyak esensial daun sirih ke diffuser Anda, lalu nyalakan dan hiruplah aromanya. Cara inhalasi yang lain juga bisa dengan mencampurkan air hangat dengan 5 tetes minyak esensial daun sirih dan hirup uap airnya untuk membantu menyembuhkan pilek dan batuk. Selain dengan cara inhalasi, bisa juga dengan cara dioles dengan mencampurkan 5-7 tetes minyak esensial daun sirih dan 5 tetes minyak kelapa, atau bisa juga dengan minyak esensial daun sirihnya dicampurkan dengan minyak Faras Natural Oil. Oleskan di hidung, tenggorokan, dan dada Anda. Minyak esensial daun sirih juga bersifat ekspektoran. Dahak yang mengganggu di sistem pernafasan juga bisa berkurang dan pernafasan Anda bisa kembali lega dengan pemakaian yang rutin. Anda bisa mempraktekkannya di rumah jika Anda terserang batuk dan pilek. Minyak esensial memang tidak memiliki efek samping karena tidak melibatkan pencernaan. Alright, itu tadi penjelasan tentang atasi batuk pilek dengan minyak esensial betel leaf. Semoga informasi ini bermanfaat. Silakan like video ini jika suka. Jangan lupa subscribe dan follow sosial media kami di Facebook, Instagram, dan kunjungi website resmi kami. Ketemu lagi di video berikutnya. Sampai jumpa.